Hola, y en este video te muestro cómo activar o desactivar efectos de sonido con ventana inactiva en el juego Monster Hunter Wilds. Pues bueno, primero entras en opciones, luego seleccionamos sonido y aquí tenemos efectos de sonido con ventana inactiva y podemos desactivar o activar. En mi caso no voy a desactivar y no vas a escuchar efectos de sonido cuando la ventana del juego estará inactiva. Y bueno, si te ha gustado el vídeo, si esta función ha sido útil para ti, deja un me gusta y no olvides a suscribirte al canal. Hasta luego.